Guys, kalian tahu nggak? Tikus itu bisa jadi biang kerok rumah kotor dan bau. Tapi tenang, ada rat killer dari Pakewu. Bentuknya itu petak segi empat, gampang banget dipakai. Tinggal kamu tabur aja di jalur yang sering dilewati sama tikus. Udah deh, beres. Tikusnya auto makat dan langsung mati kering, tanpa ninggalin bau busuk. Jadi udah sangat praktis, aman, dan pastinya bikin rumah kamu itu makin nyaman. Jadi, kalau ada tikus, ingat solusinya. Rat killer dari Pakewu. Nah, bagi kamu yang mau samaan, kamu cek aja keranjang di sudut kiri sebelah sini.